Ekitabo ky'Okuruga eshuura ya 22. Ebindi biragiro. Omuntu ku ariiba ente nari entaama, yaagiita nari yaagitunda, egyo nte aryagiriha ente itaano, kandi egyo ntaama agirihe entaama ina. Aryariha, kwonka ku ariba ataine kantu, aryatundwa ahabw'obushuma bwe. Ekiibirwe ku barishanga kiine ekikihuriire, yaaba ente nari endogoya nari entaama, aryagiriha ibiri. Omushuma ku arishangwa naafumura enju, baamuteera, yaafa, tihaine origiibwaho orubanja ahabw'eshagama ye. Kwonka ku barimwita bwaseesire, baryagiibwaho orubanja ahabw'eshagama ye. Omuntu ku aryonesa nkana omusiri gw'ondi, nari omusiri gwe gw'emizaabibu, nari ku aritsibura amatungo ge, gaayona omusiri gw'ondiijo, aryamuriha aha bi ahingire ebirikukira oburungi, nari amurihe aha byana by'emizaabibu eby'omu musiri gwe ebirikukira oburungi. Omuriro ku guryaka, gwakwata amahwa, gwayotsya ebiba by'engano nari ezikyemereire, nari omusiri gwona, owaatwekwa ogwo muriro aryariha byona ebyasya. Omuntu ku aribaisa mutaahi we empiiha nari ebindi bintu biibirwe omu nju ye, obiibire ku ariboneka, amurihe kabiri. Kwonka obiibire ku aribura, mukama w'enju aryairira Ruhanga haihi, kimanywe ku atarakwatsire ha bintu bya mutaahi we. Ahakuba okuryangatanisa ekintu kyona, yaaba nte nari endogoya nari entaama, nari ekijwaro nari ekintu kyona ekibuzire, eki nyinakyo yaahamya ati, Nikyo eki, orubanja rwabo bombi ruryatonganirwa omu maisho ga Ruhanga, ou Ruhanga aricwera orubanja rukamusinga, aryariha mutaahi we kabiri. Omuntu ku arihereka mutaahi we endogoya nari ente nari entaama, nari ekitungirwe kyona ngu akiriise, kyafa, nari kyagira oku kyaba, nari kyatwarwa hataine okireebire, habeho okurahira Mukama ahagati yaabo bombi, kyerekwa ku atarakwatsire ha kintu kya mutaahi we, mukama waakyo aikirize okwo kurahira, onu arekye kuriha. Kwonka ku kiriibirwa owaakiherekwa, aryariha mukama waakyo. Ku kiritaanyagurwa enyamaishwa, areete ekirira kyakyo kibe eky'okuhamya ku kiri ekye, obwo taririha kitaanyagwirwe. Omuntu ku aritiiza ekintu kyona ekya mutaahi we, kyasiisikara nari kyafa, mukama waakyo atariho, buzimazima nyakukitiizibwa aryakiriha. Kwonka mukama waakyo ku ariba ariho, tarikiriha. Kandi ku kiriba kiguriirwe, kiryagwana n'eki baakiguriire. Omuntu ku aribeihabeiha omwishiki otakamanyaga mushaija, kandi otarikugambwa bugyenyi, yaabyama nawe, aryamujuga, amushwere. Kwonka ishe ku aryangira kimwe kumumuhingira, aryariha enjugano nk'ezi bajuga omwishiki. Otariikiriza omurogikazi kugumaho. Oribyama n'enyamaishwa weena aitwe. Oritambira ruhanga ondiijo weena ekitambo atari Mukama, acwekyererezibwe kimwe. Omunyaihanga otarimukora kubi, nobu kwakuba okumuhata, ahakuba naimwe mukaba muri abanyaihanga omu nsi ya Misiri. Mutaribonabonesa omufaakazi weena nari efuuzi. Ku murigira eki mwabaitsa, bantakira, buzimazima ndyahurira okutaka kwabo, Ngirire imwe ekiniga kingi, mbaitse rurara. Abakazi baanyu babe abafaakazi, n'abaana baanyu babe efuuzi. Ku origuza omworo weena omu bantu bangye empiiha, otarimutwaza nk'abaihuza boona oku bagira, kandi otarimushaba enshaagi. Ku oriba waakwatiriziibwe omwenda gwa mutaahi waawe, otarirenza eizooba otagumugaruriire, ahabw'okuba nigwo ayeshweka gwonka, nikyo kijwaro ky'omubiri gwe. Noogira ngu aryayeshweka ki? Kandi ku arintakira, ndyamuhurira, ahakuba ndi omunyambabazi. Otarijuma Ruhanga, nobu kwakuba okukyeena omutegyeki w'eihanga ryawe. Otarikyerererwa kuntoijera aha byona ebi oshaarwire, kandi n'aha by'okunywa ebirugire omu manyuukiro gaawe. Omujigaijo omuri batabani baawe oryamumpa. Kandi nikwo oritwaza ente zaawe n'entaama zaawe. Omujigaijo gwayo guryamara ebiro mushanju na nyinagwo, aha kiro kya munaana oryaguntoijera. Muryaba abantu abanyereziibwe, n'ahabw'ekyo mutarirya enyama n'ekintu kyona eki enyamaishwa eriire ekatsiga omu ishwa, muryaguma mukitambikire embwa.